أمان الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور النبي صلى الله عليه وسلم على كل صحابه والقرابه والتابعين. سنة عبد القادر الجنة سبحانه اسمه المدني مسجد الناس محمد صلى الله عليه وسلم بنت الكابولة من كل سوء ظاهر ونقول سمير الرحمة جنوا ينبغون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وكراماتهم وسوسياتهم بسر النبي وآل النبي من السلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa afina wa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para jamaah salat maghrib yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah yang mana di kesempatan yang berbahagia ini kita dapat duduk di majelis ilmu. Tujuan dan hikmahnya semoga kita menjadi orang yang beruntung, bahagia dunia dan di akhirat. Sebagaimana sabda baginda Rasulullah alaihi wasallam, "Ija aradallahu bi 'abdin khairan faqahu fid din wa zahhadu fid dunya wa basyarahu bi uyubi nafsih." Apabila Allah menghendaki kepada hambanya akan kebaikan, maka dibuatnyalah paham terhadap agama, dimudahkan oleh Allah segala-galanya dalam urusan agama. Di antaranya Allah mudahkan kakinya untuk duduk di majelis ilmu, dan begitu duduk dia mengerti dan paham tentang apa yang ia pelajari, maka orang itu sudah dikehendaki oleh Allah dan dibuatkannya di dalam hatinya berupa zuhud dalam dunia ini. Apabila seseorang sudah meluangkan waktunya untuk beramal, beribadah, taat kepada Allah, dia mengurus dunia ini ala kadarnya saja, dan dibuatnya menyadari aib-aib dirinya. Dia selalu melihat akan keaiban dirinya dan sibuk melihati akan kekurangan-kekurangannya dan keaibannya. Dia sampai-sampai tidak melihat akan keaiban orang lain. Inilah orang yang dikehendaki oleh Allah akan mendapatkan kebaikan. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah sebagaimana
yang dikatakan oleh ulama salafus saleh tadi. Yang dimaksud agama di sini yaitu mencakup masalah-masalah yang pokok, yaitu masalah tauhid. Begitu dia mendengar, dia paham dan dia amalkan di dalam kehidupannya setiap hari. Inilah orang yang sudah dikehendaki Allah akan menuju jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Dan hal-hal yang cabang-cabang misalnya yaitu yang tertera di dalam kitab bermuamalah, dia mengerti dan paham bagaimana bermuamalah. Sedangkan zuhud di sini adalah sikap tidak ada keinginan terhadap sarana duniawi yang belum berada di tangannya. Itulah yang dimaksud dengan zuhud dengan dunia. Baginda Rasulullah alaihi wasallam bersabda, "Hubbiba ilayya min dunyakum salasun, at-tibu wan nisa'u, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Kata Rasulullah, ada 3 hal yang aku senangi dari duniamu itu. Engkau senang, aku pun juga senang, kata Rasulullah. Yang pertama yaitu bau harum atau wangi-wangian. At-tib, Rasulullah sedang dengan yang wangi-wangian. Di rumah selalu harum semerbak rumah Rasulullah. Karena jasadnya Rasulullah alaihi wasallam sudah mengeluarkan harum semerbak. Paluhnya mengeluarkan harum semerbak, liurnya mengeluarkan harum semerbak, tahi matanya mengeluarkan harum yang semerbak. Semua yang ada di tubuh Rasulullah mengeluarkan wangi-wangian. Karena di tubuh Rasulullah alaihi wasallam yang suci, yang bersih, sampai-sampai sahabat Rasulullah alaihi wasallam ketika Rasulullah alaihi wasallam berpesan kepada para sahabatnya, "Wahai sahabatku, apabila aku meninggal dunia, kalianlah yang memandii, yaitu engkau wahai Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan Fadl bin Iyad, dan juga Usamah bin Haris. Kalianlah yang memandii batang tubuhku." Mereka menyiapkan air untuk pemandian Rasulullah alaihi wasallam, diambil daripada Sumul Goras yang berada di kota Madinah. Disitulah air untuk mandinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disiapkan. Kemudian mendengar kabar Rasulullah alaihi wasallam meninggal dunia, Ali bin Abi Thalib tidak tega memandii, karena Rasulullah adalah orang yang suci, orang yang harum batang tubuhnya, tidak tega beliau memandii. Kemudian Ali bin Thalib mendengar suara, "Wahai Ali, hendaklah engkau mandii jasad Rasulullah." Ternyata suara itu adalah dari suara Nabiullah Haidir alaihi salam. "Apabila engkau tidak memandii, wahai Ali bin Abi Thalib, maka setan dan iblis laknatullah mereka bergembira senang apabila jasadnya Rasulullah tidak dimandii." Iblis ketujuh senang.
Maka begitu mendengar suara dari seorang Nabiullah Haidir, maka bergegaslah Ali bin Abi Thalib memandai jasadnya Rasulullah SAW. Maka jasadnya mengeluarkan bau-bau haruman. Apabila kita ingin seperti itu mengeluarkan harum jasad kita ketika kita meninggal dunia, hendaklah hal kita dalam keadaan sakit, kita siapkan minyak harum. Tiap hari gosoklah minyak harum ke tubuh kita. Insya Allah apabila meninggal pada hari itu, jasad kita akan mengeluarkan harum semerbak. Disunahkan pakai minyak harum. Coba pian pakai minyak harum tuh pian. Langsung di awak, di kulit pian tuh. 2-3 hari esok masih harum aja tangan pian. Masuk ke kamar mandi bakantut, insya Allah harum juga kantut minyak harum. Amun pian makan jaring nang keluar napa bau jaringnya kalau. Jadi disunahkan kita minyak harum. Rasulullah senang dengan yang harum-harum. Wa ju'ilat qurratu ain fis shalah. Yang kedua, istri. Rasulullah senang dengan istri. Rasulullah senang beristri. Tapi beristri Rasulullah bukan karena syahwat, bukan karena nafsu. Kita saikung karena nafsu kawin. Kalau Rasulullah kawin sampai 11-9 itu kada menjadi nafsu lagi bisidin. Para aulia Allah Ta'ala dia punya istri ada yang 4, ya kan? Karena tambah pulang sarak saikung sampai 5-6. Mereka ini auliat bukan karena syahwat, bukan karena nafsu, tetapi mereka ada niatan untuk menambah umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takoni para naib, sebelum kita nikah itu ada niat untuk menambah umat Rasulullah. Apabila kita mampu menahan nafsu kita berkawin, hukumnya sunat. Apabila kita tidak mampu lagi menahan hawa nafsu kita, maka hukumnya wajib kawin kita. Pian sudah ada sekong kada kau lagi, tetahane tambahi lagi. Maka ada kemenahan ini lagi. Apalagi bini sudah tua ispait, makinnya pikir-pikir aja, jangan tapi ngalih-ngalih. Ulun bisi kawan nuntut ilmu lawas di Mekah 15 tahun pian. Pas bertamuan alhamdulillah jalan membawa binilah. Nya pakai datang di Mekah, pakai apa ngaranya nih? Pakai masker nih, kada melihat. Matanya aja kayak orang Arab. Nama cantik bujur. Elok benar. Sakalinya imbah di rumah bet lapas. Ternyata bini sidin kurang lebih umur parak 60 tahun. Kawan urul hanya umur 30 tahun ya. Nah, tapi pang nyamun tuha pian lah mau baaksi. Beh, pian abahnya gin bisa cemburu. Bisa cemburu abahnya. Kamana umanya pina gincu, pina bagus banar, pipi pina mahabang banar. Pian bisa kada guring. Apalagi minum kopi kada guring lalu pian. Beliur, ayo pian hati-hati itu bila umanya tuh mau sudah pasang pipinya, gincunya, bajunya pina kantat, hadang jarak. Hati-hati pian. Tapi di sini kada ada panglah. Insyaallah mendapat bini yang solehah sabarataan. Imbah ditakuni kawan tadi berapa umur bini 60 parak jar. Alhamdulillah diberi Tuhan anak 1. Kenapa julun jadikan mencari bini nang tuha? Nyaman ya sidin bilanya tuha kada lawas lagi matenya.
babini pulang aku jarhan bujur jua. Makanya bila mencari nang anom-anom ni pian maharagu aja lagi kita. Cari nang tatu khas ikit tak kalau sudah kalau jota. Lah guru lah. Maaf guru lah. Kita main bergaya-gaya aja nah. Jadi Rasulullah katuju benar bukan karena nafsu. Ada aulia babini 2, 3, 4. Kita jahil, sangka jahat, tu sidin ya babini sekian buting. 4, 5 sidin bisi bini. Kita sangka jahat, sidin niatnya mulia. Kita nang sangka jahat dosa besar. Mun handak umpati situ ranai. Ya kala mun wani. Ya mun wani mun kada wani kan dosa aja. Mun wani mun kada wani jangan tak. Dan yang ketiga dibuat kesejukan mataku bila aku berada di dalam sembahyang. Bini ini menjadi qurratul ain, pendingin mata. Nang tadi sembahyangnya kada husuk, jadi husuk sembahyangnya. Kenapa jadi husuk? Nang tadi baju kada batapas, bini nang mantapasakan. Nang tadi pulang imbas selesai sembahyang, siap sudah makanan. Teh sudah siap, kopi sudah siap. Tambah pulang pisang batanak, mungkin ada pisang batilanjang. Itu lebih abdal lagi. Jadi hati simung terus, gembira terus. Ini karena pisba, tahu pisba? Pisang bajarang, pisang batanak, pisang babanam, pisang bajarang. Nan pisang apa yang terakhir? Pisang batilanjang. Karenanya kada pakai gelapung. Jadi pendingin mata. Ini bila kadada bini galau sembayangnya, galau 3 rakaat jadi 4, galau ambek babine wajib hukumnya. Mun saikong tolah bini ada tapi sembayang masih guru tu aja kada husu jua lah. Yang menwani tambahi. Amun wani guru ai, amun wani mun kada jangan dah letak belajar dulu ilmunya. Ilmu itik. Tahu ilmu itik lah. Jadi 3 hal tersebut kalau ternyata berada pada Rasulullah SAW adalah sama sekali tidak termasuk dunia. Rasulullah banyak bini itu bukan karena dunia, tetapi tujuannya adalah akhirat. Orang banyak bini tadi karena banyak anak, niatnya untuk menjadi penghuni surga. Kita bisi bini seikung aja kadang mengkawa menggadoh, anak babini 2, 3. Wani guru aja tapi hari Jumat sungsung tulak ke masjid jam 7 ke masjid hari Jumat. Saban hari Jumat sekalinya hara 2 tahun tunggal sikung anak. Sekalinya dam hati bini ke masjid, sekalinya bilok kiri. Bilok kiri sekalinya. Itu ngarannya nafsu. Amun kita ini nafsu, amun Rasulullah kadada, amun aulia kadada nafsu, kadada kena dunia. Karena aulia itu, para nabi itu mereka memandang dunia ini adalah jebak. Ad-dunya jabak. Tahulah dunia itu jabak. Paman tajajak. Siapa tajajak? Pahuat tajarat. Tajarinting. Kalau kita kada bisa memainkan dunia ini, tajarat kita. Karena segala sesuatu yang disertai niat karena Allah itu bukanlah daripada dunia. Semacam bekal untuk kekuatan. Sajahku kawin untuk kuat beribadah. Tapi cari juga pulang, jangan sembarangan. Ini sudah nang ada nang toha, cari nang tak anom sedikit nang bagawi. Jadi seorang kada mau ongkosi lagi
Katujuh itu anak bini pulang itu mina ketawa tuh. Nak menambahi temen maninya mak. Cari nang bagawi, nang ada gaji. Dengan sembarangan jangan dapat seorang juga nang cagar bau usaha timbang sumbalit parai dahulu tak. Ujar bini nang anom kada papa abahnya aja. Pian bulik ke rumah asal banyunya aja terbalik di sini. Ujar. Banyunya aja terbalik di sini, botolnya marah bulik ke bini tuha kada papa. Iya. Amun wani juga. Nah itu orang akhirat. Tempat tinggal dan pakaian yang diperlukan itu bukan dunia bagi mereka aulia itu. Banyak para aulia itu bisi mobil Mercedes Benz, ada wajah ini Alphard, rumah mewah, ruangan setiap kamar ada AC-nya, ada WC-nya nang baduduk ada, nang berdiri ada. Itu bukan karena dunia, tetapi mereka akhirat supaya nyaman beribadah. Coba bila sakit parut, kada kau bahira baduduk, ada nang bedungkung, nyaman kalah. Jadi bukan karena dunia ini, tapi dunia untuk akhirat. Silahkan anda punya rumah yang mewah, silahkan mobil yang mahal, tapi gunanya untuk akhirat. Ada masalah. Ada orang yang pakaiannya nih harganya 2 juta. Para aulia itu surbannya ini 2 juta, surbannya aja. Kopiahnya harganya yang paling murah 300 ribu. Para aulia itu. Kenapa? Karena Allah Ta'ala katuju nang elok. Innallaha yuhibbul jamal. Allah tuh katuju lawan nang elok, yang indah, nang baik. Jadi siapa berniat saja ku memakai pakaian yang mewah, yang indah, siapa yang memandangnya, menikmatinya, kuberiakan pahalanya karena Allah Ta'ala. Orang berilmu. Silahkan ibu-ibu pakai pupur nang larang. Apa nang larang toh? Tahu jaulon nang bibir nang pinalang bila minum nih nang minum nih kada barikit. Ini ditukarakan. Kasihan aja pang bini bila nyari hujan harau jadi hantu hidin. Pupur pipa, ya pipa terus. Julungi duit na tukarakan nih duit na pupur nang larang. Nah, ini bibir nih nang supaya apa ngarannya? Nah, bagus juga ada nang Elizabeth. Nah, Elizabeth kah? Jangan nang dia mor terus itu mereknya aja mor. Tapi karena muntung seorang haro latat habang muha. Jadi bukan karena dunia dengan mereka aulia itu. Sebagaimana yang dikatakan Syekh Khalil Ar-Rasidi dalam kitabnya Al-Majalisur Ra'iqah. Mereka pakaian mewah, mobil mewah, rumah mewah itu bukan dunia tetapi akhirat. Syekh Sayyid Al-Maliki, beliau ini adalah aulia Allah Ta'ala. Kalau sidin itu baju sidin tiap hari ini begosok, sorban begosok, kopiah begosok, semua begosok. Pakaian sidin itu mahal. Syekh Sayyid Al-Maliki itu sombong? Tidak, kada sombong. Ini adalah nikmat Allah yang kita patut kita syukuri. Duit banyak, nikmati. Duit banyak, kawan nukar motor, tukar, jangan disimpani. Duit banyak, AC ada, syukuri. Nah ini menyukuri AC. Mbah, sama kipas saja nak kayak bahari, kipas saja itu zaman bahari. Wayah ini kada dunia, itu akhirat. Masjid bagus, rumah ada AC bagus, niatakan harga nyaman beribadah, jadi akhirat. Ini
Sepeda motor kada baasian lagi asli anginnya. Itu. Jadi Syekh Alwi itu sidin Masya Allah. Pakaian sidin tuh megah. Sidin bila kada begosok kada pakai sidin. Ya sidin kita sombongi orang yang sombong itu. Boleh kada? Boleh. Ini orang ini sombong kaya. Tapi mereka sombong, kita sombongi dengan pakaian kita. Boleh. Tapi kita menyombongi orang itu supaya menjadi pelajaran, supaya mereka itu tawadu, orang-orang kaya itu. Ini belajar sedikit masalah batin. Ketika Rasulullah SAW menyampaikan sabdanya, di atas terdapat para sahabat duduk-duduk mengelilingi beliau. Kalau di zaman Rasulullah itu, Rasulullah di tengah, sahabatnya mengelilingi Rasulullah, namanya khalaqah. Khalaqah. Ada yang kalau Syekh Abdul Qadir Jailani duduknya di atas kursi, yang lainnya mengelilingi Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kalau Rasulullah kan belum ada kursi. Beda kan sudah. Di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani kan pakai kursi megah. Singgasana. Sombongkah mereka? Tidak. Ini kursi yang megah untuk akhirat, bukan dunia. Apabila kita beramal beribadah yang kita tuju adalah akhirat, maka jadi akhirat. Apabila kita tuju untuk dunia, maka jadi dunialah itu. Jadi sahabat ini duduk mengelilingi Rasulullah. Kemudian Abu Bakar Siddiq radhiyallahu berkata, "Sadaqta ya Rasulullah, wa hubbiba ilayya minat dunya salasun, an-najru ila wajhi Rasulillah, wa infaqu mali ila Rasulillah, wa antakuna ibnati tahta Rasulillah." Kata Abu Bakar Siddiq, "Benar engkau wahai Rasulullah, yang aku senangi daripada dunia pun ada 3 perkara. Kalau Rasulullah senang dengan 3 perkara, Abu Bakar Siddiq pun juga senang dengan 3 perkara ini. Yang pertama, kata Abu Bakar Siddiq, yang aku senangi, nikmat yang paling besar, keramat yang paling besar di dunia ini, yaitu memandang wajah engkau ya Rasulullah. Mukjizat yang paling besar, keramat yang diberikan Allah kepada Abu Bakar Siddiq, yang disenangi adalah melihat wajahnya Rasulullah. Kalau kita punya syekh, punya guru, nikmat yang paling besar di kelupuk mata kita tidak terlepas daripada wajah guru kita. Itulah yang namanya ilmu yang bermanfaat. Itulah ilmu yang membawakan kepada keberkahan. Dia Abu Bakar memandang wajah Rasulullah, makin dipandang bertambah cinta, makin dipandang bertambah cinta, makin dipandang bertambah cinta, terus naik. Imannya Abu Bakar Siddiq selalu melihat wajah Rasulullah, naik imannya. Namun kita melihat di bini, tangangi bini nang di bawah itu menungkat. Itu kita guru ay. Maaflah. Menghiburan juga kita ini sakit hati dia. Ujar Rasulullah, ujar Abu Bakar Siddiq, orang yang mendapatkan karamah, kemuliaan adalah dapat memandang wajah engkau wahai Rasulullah, siang malam tidak terlupakan. Handak guring nang dihayal Rasulullah, begitu bangun dari tidur Rasulullah sudah ada dipandangnya. Apa yang ia kerjakan dipandangnya adalah wajahnya Rasulullah. Ketika Rasulullah wafat, Rasulullah kada kawal lagi ke masjid sembahyang subuh berjamaah.
Kata Bilal, wahai Abu Bakar Siddiq, engkaulah yang menjadi imam. Hal keadaan Rasulullah dalam keadaan sakit di bulan Safar. Maka Abu Bakar Siddiq menjadi imam. Rasa kada sanggup lagi. Biasa yang mengimami sembahyang subuh itu adalah Rasulullah. Zuhur, asar, maghrib, isya, dan Rasulullah jadi imamnya. Apabila Rasulullah SAW tadudi datang, imamnya adalah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Begitu melihat Rasulullah ada, Abu Bakar berundur ke belakang, Rasulullah maju ke depan. Tapi sama satu rakaat jopang belum terselesai lagi doa. Karena yang hebat ini adalah orang hebat. Abu Bakar Siddiq begitu sembahyang kadada kawal lagi sudah merasa lesu. Begitu selesai salam, Abu Bakar Siddiq dalam keadaan pingsan. Abu Bakar Siddiq sangat cinta kepada Rasulullah. Jikalau ditimbang seluruh alam semesta ini dengan imannya Abu Bakar Siddiq, kalah dunia ini, seisi dunia ini dengan arasnya, karena saking cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita sama-sama jangan lupa dengan wajah guru kita. Guru kita itu ada dua. Yang pertama guru kita, yang pertama adalah ibu kita yang melajari kita. Melajari bismillahirrahmanirrahim, ini guru kita. Abah kita yang mau ongkosiin termasuk guru kita. Yang kedua guru kita adalah yang melajari abatasa, yang melajari fikih, tauhid, tasawuf. Itu guru kita. Sampai-sampai Rasulullah SAW ketika hendak dicabut rohnya oleh malaikat Israel, kata Rasulullah, hai Israel, di mana Jibril? Jibril sahabatku, Jibril adalah guruku. Rasulullah SAW, kata malaikat Israel, wahai Rasulullah, ada di samping kepala engkau wahai Rasulullah. Begitu melihat memang malaikat Jibril sedang ada di sebelah kanan Rasulullah. Karena Rasulullah punya syekh, punya guru, yaitu malaikat Jibril yang menyampaikan wahyu dari Allah. Itulah rahasia daripada ilmu kita dengan belajar kepada guru. Yang kedua yang aku paling cintai, kata Abu Bakar Siddiq, yaitu membelanjakan hartaku untuk Rasulullah. Seluruh harta Abu Bakar Siddiq diwakafkan untuk perjuangan dan dakwahnya Rasulullah. Sampai-sampai Rasulullah berkata, wahai Abu Bakar Siddiq, apa yang kau tinggalkan kepada anak-anak engkau? Apa jawab Abu Bakar Siddiq? Ya Rasulullah, tidak ada, kecuali ku tinggali kepada mereka adalah surah Iza waqa'atil waqi'ah. Anak beliau mengamalkan siang malam, mengamalkan surah Iza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha ila akhir ayat, diamalkan. Akhirnya anak ini sukses, kawin dengan orang yang dermawan, orang yang kaya raya. Yang ketiga yang aku cintai, kata Abu Bakar Siddiq, yaitu putriku menjadi istri Rasulullah. Ini paling ku sayangi, karena anakku Aisyah kawin dengan engkau ya Rasulullah. Inilah paling aku cintai. Inilah kehidupan, nikmat yang paling besar. Aku tidak bisa seperti engkau ya Rasulullah, anakku barang. Namun kita kadang-kala jadi orang alim barang, minantu barang, cari nang alim. Namun anak kita bisa beratan bibini ja, cari minantu nang alim nang beilmu. Ada ulun bisi kawan, belum kalau isa lagi lah. Jadi kawan ini pian dikawinakan lawan orang sugih. Orang sugih ini kada bisi anak lelaki, bisi anak bibini ja, 3 ikung. Oh. Jadinya ketujuh orang nang sugih nadi bakawan lawan orang alim-alim. Dilihatnya pina alim benar, hafal Quran, tariknya
akun kai ka mengawini anakku ujar nang nanu kada bisi duit ulun nanu Pak Haji ini kada papa kada usah bajujuran nang wajibnya aja kenam kada duit ku bari kam. Nah kawin anaknya nang hafal Al-Quran, kawin pulang nang kedua mana hafal Quran pulang, orangnya alim besar pulang, tiga ikung semuanya diambil oleh orang alim, bos minyak di Banjar. Ini orang sugih nang paham nang dikehendaki oleh Allah kebaikan. Banyak orang nang sugih begitu dapat minantu wow, sembahyang kada tahu minanto, maafang lah digaduh disuruh sembahyang kada minanto, kasihan kada kita, kasihan mati kita dirabutakannya. Dipikirakan namun kita kada bisa anak lelaki nang alim kawinakan biar kada bajujuran apalagi zaman corona ini katuju banar nang bujangan kamu sajili mau lagi kau mau lagi sajili yang mana lah cangka-cangka aja lagi kamu jadi tuan guru di sini. Sekalinya kawan tadi pian alhamdulillah sampai wayah ini ulun bertakun lawan kawan tadi berapa duit ikam udah ini kada kurang daripada 26 M sudah duitnya sudah 26 M nang tak hitungnya aja tok nang kada tak hitung pang aset lebih guru aja entah jangan bebarang aja apalagi dapat di biskop payah dapat di lapangan hancur lalu itu orang lihati anak siapa katuran siapa, lihati pulang anaknya berapa. Nah, nang ini dicari bebarang aja pak dikawini harau kada mau baranakan. Apalagi lalakian dicari kada mau baranaknya. Makinnya lalakian kada mau baranak. Cari nang katuju baranak. Nang cari laki itu nang walut. Pertama nang wadut artinya penyayang. Nang kedua mawalut. Tahu mawalut lah. Iwak walut. Arti walut tuh katujuh baranakan. Arti walut jangan lupa lah. Lain walut nang iwak nang itu kapalannya juga ganal benar. Kayak pun pian juga nang ada tau. ada aja lah. Cari nang bagus. Ujar Rasulullah nggih pun sadaqta ya Abu Bakar Siddiq bujur. Jadi Abu Bakar Siddiq ini gembira bisi minanto kalau tah Rasulullah. Kita kan tak pikir ke situ. Anak tuh lajarin anak kayak cari jangan barang jaj gini. Nah itu. Masalah harta tuh gampang, yang pentingnya alim. Kemudian Umar radhiyallahu anhu berkata, "Sadaqta ya Abu Bakar wa hubiba ilayya minad dunya salasun." Al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar wa saubul khaliq. Nah, ini sedikit garang nih Umar nih lah. Kalau Abu Bakar tadi hatinya lembut, kalau Umar nih orangnya garang. Ujar Sayyidina Umar, benar engkau wahai Abu Bakar Siddiq. Nengkap tiga perkara itu bujur. Yang aku senangi juga daripada dunia dua ada tiga, ujar Umar. Pertama menyuruh yang ma'ruf. Ini yang paling ku senangi. Ujar Umar bila aku sedang menyuruh amal ma'ruf. Wah. Ini yang ku senangi. Umar itu pian satu riwayat bila sidin itu sudah marah, matanya habang, pipinya habang. Ini orang Arab tuh habang bilanya marah. Oh, pipinya panas. Kulitnya ini kan ada bulu. Bulunya ini menambus akan tambus apa ngarannya nih bulu awaknya nih. Makanya Umar nih untung benar orang yang sakti mandraguna. Yang kedua mencegah yang mungkar. Ini yang kusenangi. Dan pakaian yang lusuh atau lawas. Nang tiga ini ujar Umar, aku katuju pakaian yang lusuh nang lawas. Karena nang lawas ini dingin, nyaman dipakai.
bila baju tuh hanya rasa rahas, tapi kalau nyelawas nyaman dipakai. Tapi kalau bini lawas di hadapan. Ya kalau bujur aja, nah haji jamaah kan. Jangan sarik biarlah ibu-ibu, makanya bisa-bisa menyerpes laki tah. Banyak kenapa makan sirih sari rapat ya lah. Bujur kalau Rasulullah katujuh nih Abu Bakar Siddiq katujuh benar pakaian nang lusuh nang lawas ya Allah. Mun kita napa? Umur sudah 60 maisap susun ini jadi racun kada luasa lagi. Kan maaf lah kalah begaya benar. Jadi racunnya bujur kan tahu Jepang. Spahit sudah jarang. Iya bang. Ini banyak yang menonton nih dia nih ya. Ini kita bila serius terus guru kadang awal zamannya nih kadang awal lagi banyak beloco aja sudah. Pernah diceritakan bahwa jubah pakaian Umar itu terdapat tambalan sejumlah 13 tambalan. Sidin lusuhnya tuh pakaian 13 tambalan. Selanjutnya Utsman radhiyallahu sadak ya Umar ubi ilayya. Jar Utsman engkau wahai Umar yang aku senangi dari dunia dan ada 3 memberi makanan orang kafir, orang kelaparan yang hingga kenyang. Yang kedua memberi pakaian orang yang telanjang nang kada bisi pakaian kubari itu aku cintai. Dan yang ketiga membaca Al-Qur'an. Nah sampai di situ ini yang dicintai oleh Sina Utsman. Ketujuh memberi makanan orang lapar, memberi pakaian. Nah lawan apa terakhir tadi? Yaitu membaca Al-Qur'an. Karena sudah sampai berbuka puasa, kita mendengarkan azan waktu Isya. Wallahu a'lam bis-shawab. جمال الوجود بذكر الإله